sound. Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 9 tarík Julai 2019, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Malaysiar Foreign Minister Bangladecót zai Rohingya ókkolore wafes fargaráibar babote Bangladecór Foreign Minister loi mocora. Arkanore Bangladecór héçake fargarái dibolla Amerikar torfóttun hoiyé dé híanore kéngkua goijjé Bangladecór Prime Ministere. Arkan Armyr kessú lidar ókkolore hosúr bon dáiye goi buli hoi fáisala goijjé Arkanor fulice. Mongdu doine Merular hálor mukót 60 zon foijjonto Rohingya dóra háiye Bormar BGBr átot. Mongdor uttore militarir gáñthi ókkolor uore hámela gorónor zoriya kessú militari ókkolor moot. Hóboror details. Bormar militari zulumore bordac gorí nofarí Bangladecór mazé zaiyóre Rohingya ókkol sára loi dé hítarare Bormar mazé hefazotor sáte, izzotor sáte furafuri hók faiyóre wafes fargaráibar babote zibá niki Malaysiar Foreign Minister Bangladecór mazé tin dinna sófor giyé dé héçe foila sátor mazé ziín niki Malaysiar torfóttun Malaysian File Hospital asé híanor mazé zaiyóre staff ókkole ham goré dé hínor babote malumat goijjé. Baade ziín niki Rohingya ókkol kemor mazé asé hítarar loi hás goríyóre dolo óiyóre tarár uore óiye dé zulum hínor babote ar tará wafes zaibar babote ar tarár ziín niki citizenship asé hínor babote hás gorí mocora ókkol goijjé. Ar híya baade zibá niki Bangladecór Foreign Minister A K Abdul Momen asé híbar loi dolo óiyóre Rohingya ókkolore joldittú joldi hefazotor sáte wafes fargará foribó ar Rohingya ókkolore hefazotor sáte joldittú joldi fargarái donor mazé Bangladecór hókumotor Malaysiar hókumotor torfóttun furafuri sáñti di zaibou buli hoiyóre Malaysiar Foreign Minister Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Rohingya ókkolore joldittú joldi wafes fargaráibolla alok goríyóre cúndor gorí ekkán plan bana foribó, zibár mazé niki Rohingya ókkol zaibar cómot honó ekkán duk tokolif no fán ar Bormar hókumote yó tarár securityr entezam furafuri de fán ar mamela hían gujjalittú udda cáñgo fán buli hoiyóre hoiyé. Ar gujjalittú udda fura fánot dóite gile Bormar hókumotottún Rohingya ókkolor ziín niki hók ókkol asé hínore furafuri de dé híanore duniya thíyar torfóttun confirm gorá foribó ar Rohingya ókkolore izzotor sáte fargará foribó ar ziín niki tarár uore óiye dé zulum asé hínor insáf ówa foribó buli hoi Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar tará Foreign Minister dunú zone joldittú joldi fargará foré dé híanor dá ar ziín niki fargaráibar cómot entezam asé hínore pre-plan banaiyóre gorá foribó hoiyé. Ar ziín niki ASEAN dec ókkolor torfóttun Bormar hókumotore modot goríbolla ar Arkanor mazé Rohingya ókkol zaibou dé hítarare hána fina ókkol hábaibolla ar dabai ocúd goríbolla ar sori ókkol entezam goríbolla goródde héçe hás goríyóre Malaysiaye endilla báfi zaibou dé ziín niki Rohingya ókkol zaibou hítarar furafuri hefazot ófan ar ziín niki ASEAN dec ókkolor torfóttun e centerottún modot ókkol goríbou hínore uggúa alok furafuri entezam goijjá ówa foribó. Ar híanolla Malaysiar hókumote ASEAN dec ókkol loiyóre furafuri kucíc gorí zaibou buli hoiyóre Malaysiar Foreign Minister Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé Rohingya ókkol becá-becí zulum háiye ar hítara añárar dilor mazé cób cómot táibo. Añára Malaysiar hókumote Rohingya ókkolor torfóttun nitti tákiyum ar Rohingya ókkolore modot gorí zaiyum buli hoi híbar Twitteror mazé leikké. Ar lagatar ziín niki Malaysiar torfóttun modot ókkol gorér héndilla dhaktarhána kúille dé híanore yó lagatar solat rakíyum buli hoiyóre Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé. Ar ziín niki Bangladecor dá Malaysiar dormiyanor taalukat asé hínore yó mozbut gorí zaibou buli hoi Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bangladecót sára loiyé de Ruáingga ókkolor dá ziín néki Arkanor bútore asé hítarallá héfazoti zaga ekkán hámaka laibó ar Ruáingga ókkolore Bormár hókumote héfazoti entezam ar tarár hók ókkol furafur di nofaré dóitoi gile ziín néki Ruáingga ókkol táke de zaga asé híinore Bangladecór héçake Bangladece hókumot gorí faré de héndilla gorí dedde óitoi gile zendilla néki Sóut Sudanore alok goríyore diyé de héçe Amerikar hókumote modot goijjé héndilla Arkanore yó alok goríyore dibar cómmare Amerikar torfóttun modot goillé gom óibo fánlla héng hoiyóre zibá néki Amerikar Congressman Bradley Sherman hoóde híbaye hoiyé de híanore zibá néki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé híbaye media ókkolor muúntu kéngkua goijjé de hían zana giyé. Aró Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé de añárattún zettór dec asé hían loiyóre añára kúci ar añára ziyán néki Amerikar Congressor torfóttun proposal diyé híanore reject gorír, kiyólla hoilé hár ekkán decóttun nizor decólla ador ar nizor decóre héfazot goríbar tarár fóros ar héndilla ziyán néki Arkan asé hían Bormár hókumotor fañor mare híanore añára nosai ar añára Ruáingga ókkolore honó dhílla zan basaibólla buliyóre nizor zomin diyé de hítarattún hítara Bormár decítta hítarattún wafes Bormár mare zoó foribó ar zoldittú zoldi hítarare fargaráibolla Bormár hókumot loi razinama óiye. Añára ehón Bormár hókumot loi aijjó fúañijja dóil así ar Bormár hókumot loi muúntu yó lagatar milizuliyóre ham gorí zaiyum buli hoi Prime Minister Sheikh Hasinaye juab diyé de hían zana giyé. Ar ziín néki Bangladecór mare Ruáingga ókkol sára loiyé hítarar zoriya Bangladecór securityr muckilat ókkol becá-becí dahá zar híanolla Bormár hókumote Ruáingga ókkolore wafes loibolla uzan Amerikar torfóttun Bormár hókumotore pressure diya foribó buli hoiyóre Prime Minister Sheikh Hasinaye juab diyé. Ar héndilla ziín néki ehón Ruáingga ókkol Bangladecór mare asé hítara becá-becí duk tokolifor mare asé ar héndilla ekkaná goríyore zor dile edda héndilla gañrá zaga ókkol ar haindár gurar mare ziín néki gór ókkol asé híin báñgiyóre Ruáingga ókkol moredde asé ar héndilla zohóm hádde asé ar héndilla guragara bañcá híin boiyare báñgi feláiyore héndilla besára ói zargói de héndilla yó asé. Ar yiántu uggúa ziín néki 72 gónta foijjonto zor diyé híbar zoriya duizon Ruáingga mori giyégói, héçe bútore uggúa beçi ar uggúa gura morottuá ar héndilla 11 zon foijjonto zohóm háiye aró héndilla 2700-or uore Ruáingga ókkol besára ói giyégói, bañcá ókkol borbad giyégói. Híinore hón goríbolla ziín néki UN agency ókkol asé, IOM asé ar héndilla oinno organization ókkol asé de hítara alok goríyore taráre emergency response planor torfóttun entezam gorér buli hoiyóre Bangladecór mare asé de NGO ókkolor torfóttun hoódde hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara hoódde añáráre zoldittú zoldi wafes nizor decór mare duniyattún héfazoti entezam loiyóre defeçá foribó. Ar héndilla zibá néki Bormár delegation uggúa aibó híbaye NVC-r proposal loiyóre aibó de añára híinore kobul nogorí añáráre zendilla néki Bormár uggúa alok tháiyenta Ruáingga buli hoiyóre mani lodde óite gile añára nizor moncá mozin nizor decór mare kessú sára zaiyum buli hoi NVC card-or proposal loi aiyér híinore arekbar parliamentottún báfiyóre Ruáingga hoóde híin alok uggúa tháiyenta buli hoi fáisala gorí tháiyentar proposal loi Bangladecór mare aiyédde óite gile taráre añára dilor sáte welcome goríyum buli hoiyóre Bangladecór kemottún Ruáingga ókkole hoódde hían dahá zar. Ar héndilla Arkanor mare ziín néki Arkan Army buli hoiyóre Arkanore Bormáttun alok gorí felaibólla nizor hókolla tíyaiyé de ziín néki Arkan Army asé híinor leader kessúre Arkanor mare asé de fulicor torfóttun zibá néki Counter Terrorism Act asé híba mutabek kes kúliyóre thaiya kemp diyé buli hoiyóre fáisala goijjé de hían goto hailla fulicor torfóttun elan goijjé de héttun zana giyé. Ar héndilla ziín néki Arkan Armyr leader ókkol hás goríyoré zibá néki Arkan Armyr chief Tun Myat Naing, dui lombor ot mare, dui lombor Sai Uzi Cho Doctor Yu Thwe Aung, tin lombor ot mare Bomuji Cho Heng, ar héndilla zibá néki Arkan Armyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintukka hoóde hítara sairjon aró kessú dhoóñr leader ókkoló hosúrbon dáiye goi buli hoiyóre héndilla fáisala goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Myanmar macór mare Miyaú thoónor mare 13 zon foijjonto farailla manúic dóri felaiyé dé hítarar héçe ekzon meleriya biyaram loiyóre mori giyégói, ar 12 zonoré zibá néki Counter Terrorism Act óuma 52 kaáñzi asé dé híba loiyóre kes kúliyóre sáza mokoror goijjé dé híyan zana giyé. Ar héndilla manúic hítararé ziín néki uñsol tokkar gónsoñ ókkol asé hítara aráiyóre gorá badde híyanolla hítara zimmadar de híyanolla buliyóre tarár hélaf kes kúla giyé buli hoóiyoré zibá néki Arkanor thaiyá lueddor wokil Daw Ei Nu Sein hoóde híbaye midiya ókkolóre hoiyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín néki Januari 4 taríkka kessú fulicor gáñthi mariyó góliyóre Arkan Armir torfóttun ethek goijjé. Ar héndilla rasta ókkolor mare maáin bou ókkol gañraiyóre héndilla fúçaiyé dé híinor zimmadar ziín néki uñsol tokkar Arkan Armir lidar ókkol asé hítara dé híyanolla buliyóre taráre zibá néki Bormar bútoror Counter Terrorism Act asé híba mutabek kes kúla giyé. Ar héndilla ziín néki Arkan Armir lidar ókkolor hélaf kes kúliyóre thaiya kembe buli hoóiyoré fáisala goijjé híinor mare becá-becí Arkan Armir torfóttun ocánti óiye buli hoóiyoré zibá néki kaintúka asé híte hoiyé. Aró híte hoódde Bormar hókumotor torfóttun eddhákottu hoódde zibá néki NCA peace process asé híba mare aiyóre sáin gorógoi. Ar héndilla ar eddhákottún ziín néki uñsol tokkar zimmadar ókkol asé hítararé sáza dibolla entezam gorér. Héndilla óile zibá néki peace process asé híba honóttor mare kamiyab óibo dé dahá nozar. Ar héndilla Arkan Armir lidar ókkol zaiyóre sáin goittó zailé hétukkúnor mare taráttun hosúri ókkol asé hítarattún kes ókkol asé híinor babote sáin gorá forér buli hoóiyoré dóribolla Bormar hókumotor torfóttun entezam goijjé buli hoói. Arkan Armir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé kaintúka hoóde híte hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla becá-becí naingiyé lela goré dé Bormar bútoror pablik ókkole hoódde héndilla Arkan Armir hélaf ziín néki kes ókkol kúille híinoré joldittú joldi drop goríyoré zibá néki NCA asé híbaré kamiyab goríbolla Bormar hókumotottún entezam gorá foribó ar militarir torfóttunó bori aá foribó buli hoói. Bormar bútoror kessú siyasotdar ókkole hoódde híyan dahá zar. Ar héndilla ziín néki Arkan Armi asé hítarallói faijja ókkol taalukat asé buli hoóiyoré becá-becí fara ókkoló furai dedde asé, becá-becí Mok ókkolóre mari féledde híyan dahá zar. Ar héndilla larái híinoré tíya goráibolla ziín néki Arkanor civil society ókkol asé hítara Bormar presidentor héçe dorhás goijjé diyó asé, kintu din bodin Arkanor mare larái ókkol solér. Ar ziín néki Ruáingga ókkoló asé hítarayó becá-becí duk far. Ar héndilla fara sáriyoré oinno mikká zoó foredde héndilla becá-becí asé dé híyanó dahá zar. Héndilla ziín néki Arkanor bútore Bormar militariye faile, Arkan Armiye faile héndilla zulúm ókkol gorér. Ar ziín néki Bangladecór mare Ruáingga ókkol sára loiyé hítarayó honómikká zai nofaré, lori sori nofaré. Ar guragara bañcá asé dé héçeyó e hátkana kuduroti mosibot ailé báñgiyóre tará besára ói zargói dé híyanolla becá-becí Ruáingga ókkol Malaysia, Thailand, Indonesiar uzu zaibolla héndilla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Héndilla ekkada buth loiyóre Malaysiar uzu kessú Ruáingga ókkol Bangladecór kemottún zadde héçe tarár ziyán néki buth asé híyanor fet fáçi zonor zoriya ziyán néki Mongdu doóine Merulla asé híyanor hálor muk asé dé héçe ekkada buth tíyai táikke dé híinor mare ziín néki Bormar necá song ókkol asé hítara zaiyóre sáik gorí saiyé dé héçe sairjon foijjonto ziín néki buñdhola asé hítararé dekíyoré hítararé sáik goijjé, sáik goríyoré fusár lodde tuáñra hoçiyar manúic, hoçé zoódde héndilla sáik gorí baade amottó buñdhor hóolor tole saádde háit tin zon foijjonto Ruáingga ókkol faiyé buli hoiyé. Ar héndilla tarár buñdhor fet fáçi giyé dé híyanolla tará muúmikká zai nofaré, kulor uzu ozai diyé buli hoiyóre Mondu Keyangor Óuciyemu Su Ong hoóde híte midiya ókkolóre hoiyé dé héttun zana giyé. Ar ziín néki Ruáingga ókkol necá song ókkolé dóri felaiyé hítararé agagura sáik gorér, hítara hoçiyar honfarar hottú aiccé dé, hoçé zadde, hottú buñdhor uore tuillé dé, hondilla gorí tuillé dé, kiyólla zadde de híinor babote agagura sáiggoror buli hoiyóre Mondu Kiyang o uziye hoiyé de hían zana giyé. Aró ziín niki Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé hítara honomikká lori sori nofaré de híanolla buliyóre tarár egana guccí ziín niki Malaysia mare, Indonesia mare, Thailand mare asé hítara thiañ foicá báñgi diyóre héndilla tarár góror uzu, tarár uzu lizar goi ar héndilla zadde héçe ziín niki kismot hórai nofari buñth ókkol hóraf óinor zoriya ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítarar átot dóra fore ar héndilla ar ageyó becá-becí dóra foriyóre nizor farar mare duñrai diyé ar hítararé NVC kard dóra diyé ar héndilla kessú yar age Aikkafottúno dóra foijjíl hítararé Yengumor mare sáik gorí eddinani rakí ar bar Aikkafor mare ziín niki NVC kard asé híinoré dóra diyóre wafes duñrai diyé ar Ruáingga ókkol hítararé dóra foijjé de híanolla buliyóre tará Ruáinggattún Bangali boni giyé goi de híanolla buliyóre becá-becí Ruáingga ókkol oinno mikká zaibolla kucíc gorér ar héndilla zaiyóre dorbodor óizor goi, maa bóinaindor izzot besa forer. Híanolla buliyóre Allar waste nizor koumolla buliyóre nizor izzotolla buliyóre ziín niki Arkanor bútore edda kemor mare Ruáingga ókkol asó hítara bidecór mare zaibolla kucíc nogoríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé nizor dec sáriyoré oinno mikká zoón héndilla nizor jan loiyóre kélai fán híanolla buliyóre hás goríyoré nizor hókolla muúmikká zaiba buli acá gorír. Ar héndilla ziín niki Mongdór uttore ziyán niki Thompiu Leuwe asé híanor mare military ar neca zon ókkole gáñthi ókkol banai banaiyóre héndilla becá-becí fara ókkol diyé de héçe 6 tarík Julai 2019 din binna 4:15 baze diyán foijjonto gáñthir mare ekku fúañti 40-50 zon foijjonto osinno manúic aiyóre ethek gorónor zoriya becá-becí military ókkol mori giyé goi ar héndilla kessú zohóm háiye buli hoiyóre Bormar zibá niki Kakuye Uzi thana asé híbar website or mare leikké de héttun zana giyé. Aró héndilla becá-becí zohóm háiye de híinor babote furafuri detail or sáñte hoi nofaríbo buli hoiyóre military torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Zomato hoó de híte hoiyé. Aró híte hoó de zentará niki military gáñthir uore ethek goijjé hítara Bangladecór héçagottún aiyóre military ziín niki kinsa keng ókkol asé híinor mare ethek goijjé ar héndilla ethek gorónor zoriya kessú military ókkol moijjé ar héndilla neca zon ókkoló zohóm háiye de asé ar híinor mare Arkan Armyr torfóttune naki ARSAr torfóttun hoi nofarí buli hoiyé. Ar héndilla zibá niki Mongdo KIA o miyóne óicoiyómo asé híte hoó de ói ziyán niki Thompiu Leuwe mare óiye mabala hían óiye de ói, kintu hítara 40-50 zon foijjonto Bangladecór héçagottún aiyóre ziín niki military gáñthi edda neca zon saken ókkol asé híinor mare ethek gorónor zoriya kessú pulic ókkol edda ar kessú neca zon ókkol ar kessú military ókkol zohóm háiye ar kessú moijjé de asé buli hoiyóre hoiyé. Kintu militaryr website or mare hoó de dui zon ar héndilla Arkanor bútore asé de Ruáingga ókkole hoó de becá-becí military ókkol moijjé ar héndilla añára nizor suke dekí de ziín niki lacór gañri ókkol asé híin loiyóre bóri lizar goi de héndilla buli hoiyóre Thompiu Leuwer eçagottún Bokcúfarar mare asé de uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín niki Bormar military ókkol asé hítarar uore ethek goijjé de híinor babote hon partyye ethek goijjé híin hoi nofaré buli hoiyé, kintu Arkan Armyr torfóttun media ókkole sual goijjé bar héndilla héçe hone ethek goijjé añára hían hoi nofarí ar mousom ó hóraf de híanolla héngorí taalukat gorí nofarí ar Arkan Armyr torfóttun goijjé de híanoré cúndor gorí hás gorí hoi nofaijjum buli hoi juab diyé. Kintu ziín niki military ókkolor uore ethek goijjé híin ARSAr torfóttun goijjé buli hoiyóre kessú Ruáingga ókkole hoó de hían zana giyé. Aró Ruáingga ókkole hoó de ziín niki Bormar military ókkol Arkanor mare Ruáingga ókkolore maribólla héndilla zoma goijjé hítarare zetodin foijjonto fúrai nofarí hétodin foijjonto Arkanor bútottun bair noóiyum ar héndilla nizor hókolla buliyóre zetodin niki Bormar hókumote Ruáinggar hókore furafur node hétodin foijjonto Ruáingga ókkole Bormar military loi lagatar larái gorát tákibo. Ar héndilla zibá niki Arkan Salvation Army asé híbar torfóttun hoó de ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara beggín ettefak óizogói, ettefak óiyoré nizor hókolla buliyóre muúmikká aiyó, ar nizor hókore loibolla buliyóre nize baze nolame dóite gile duniyaiye gorí dibo de híanoré acá ítara nogoijjó zetodin foijjonto beggín ettefak ói nizor hókkoré ói loiyum de héen hoiyóre muúmikká nuaiyé dóite gilé hétodin foijjonto añára Ruáingar maa bola cáñ noóibo, duniyai yó híka e hátkana hórat ókkol dibo de, kiyólla hoilé Ruáinga hoóde híin hórat kade koum noó, Ruáingattú nizor zomin, nizor gór, nizor bari, nizor mal dolot alok asé, híanolla duniyar hórat há noforibó, ziín néki nizor zaga zomin asé híinoré loibolla, nizor hók furafur lofélaibolla, nizor girós nize bonibólla, lagatar Bormár hókumot loiyóre uldá sola foribó, nizor hókoré hámoká zetodin foijjonto nomane hétodin foijjonto Bormár hókumotor hélaf soliyóre nizor hókolla buliyóre larái gorá foribó buli hoói Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttun hoódde hían dahá zar. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de híanolla becá-becí cúkuriya. Añára Ruáingar hóbororé lagatar saitó mone hoódde óite gilé añárar YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.